Laisa ora ana wadi'ul mali sapa wong kang ndokok barang, ndokok harta benda. Walaisa ora ana wadi'ul mali sapa wong kang ndokok barang harta benda. Fi ghairi haqqihi ing dalem liyane haqe mal. Fi ghairi haqqihi ing dalem liyane haqe mal. Bi aqalli isman. Bi aqalli isman bi aqalli iku kelawan luwih sithik. Bi aqalla nggih berarti. Bi aqalla iku kelawan luwih sithik isman apane dosane. Isman apane dosane min mumsikihi tinimbang saking wong kang nahan mal. Min mumsikihi tinimbang saking wong kang nahan mal. Min haqqihi saking haqimal. Min haqqihi saking haqimal. Ini tentang tasarruf, tasarruf, menggunakan harta, menggunakan dunia. Terus seperti yang sudah kita terangkan bahwasanya orang itu kalau ngumpul kredit itu ada tujuannya sendiri-sendiri ya. Ada yang nabung ben iso untuk HP, ada yang nabung ben untuk tujuannya jalan-jalan, ada yang nabung memang tujuannya untuk kehidupan anak masa depan misalnya seperti itu. Nah, tapi nek duitnya keluwehan pripun? Nah, ini kata beliau laisa wadi'ul mal, ketika duit keluwehan itu ada orang itu condong nanti iki duitnya luweh kok kakean duit misalnya. Anggo maksiat sithik lho ora apa-apa misalnya kayak gitu. Makanya kata beliau laisa wadi'ul mali fi ghairi haqqi. Orang yang menaruh uangnya, artinya menggunakan uangnya, orang yang menggunakan kekayaannya digunakan fi ghairi haqqi pada jalan yang tidak benar. Misalnya nyewa PSK, nek nyewa PS betul enggak masalah, ad-dunyal mubahah. Tapi PS dan ada kaya, ya ini termasuk menggunakan harta tidak pada jalannya, itu tidak bi'aqalla itsman, dia yang mana dosanya tidak lebih sedikit daripada orang yang menahan harta tapi tidak ditunaikan pada hal yang sebenarnya. Terus awalnya perkara donya pun mubah, tapi nek ditasarrufna sing haram iku padha dosane kaya sing nahan harta tersebut untuk tidak ditasarrufkan pada hal yang benar. Contohnya zakat. Iya. Zakat niku nek rak ditasarrufno dosane padha-padha gedene, maksudnya gitu. Bi'aqalla itsman, walaupun bahasanya bi'aqalla itsman dengan tidak lebih sedikit itu. Tidak lebih sedikit ya artinya padha-padha gedene. Sing iki sing mau ndokok hartane kanggo maksiat yo dosane gede. Sing iki nahan duwite rak gelem zakat, tidak mau menunaikan sedekah yo juga dosanya besar. Artinya tidak, walaupun ketoke perbanding terbalik, yang satu jelas menunaikan pada hal yang jelek, yang satu tidak ditunaikan pada hal yang benar, itu dua-duanya sama salahnya. Ya harta itu memang harus ditunaikan, jangan sampai ditahan, jangan sampai ora dinggo. Ya tetap dinggo piye carane sing sekira halal. Kalaupun terpaksa untuk menuruti syahwatnya, jangan sampai syahwat-syahwat yang muharramah. Jangan sampai syahwat-syahwat yang terindikasi mengantarkan kita pada maksiat, yaitu tadi nyewa PSK. Mau nyewa tok kanggo kanca ngobrol misalnya. Itu kan ya kanca ngobrol awalnya, tapi kan suwe-suwe kan yang kita takutkan ada yang lain, itu yang bahaya. Ya, yang saya pahami seperti itu. Jadi dua-duanya sama-sama berbahayanya. Meneh sik ra gelem bayar sedekah, ra gelem bayar zakat. Cara Sayyidina Abu Bakar dan ijma' ulama setelah Sayyidina Abu Bakar mengatakan wong sing ra gelem bayar zakat ku malah murtad. Ngeri meneh iku. Mong krana bondo lho, imane ndek iman ning Gusti Allah tapi ra gelem bayar zakat. Mau diarani murtad. Konyol ya. Ki murtad kenapa rak bayar zakat? Ora keren belas. Murtad krana rak bayar zakat. Wong kudu percaya Gusti Allah. Tapi kok murtad nih hukumnya. Bon. Lanjut, ini masih berkara tasarruf. Waqala radhiyallahu anhu, man utawi sapane wong amsaka iku nahan sapa man. Amsaka iku nahan sapa man syai'an ing suci-wiji.
Kalau dikatakan syai'an suci-wici biasanya nilainya remeh nggih, nilainya remeh, sedikit. Syai'an ing suwici-wici yara berpendapat, yara weruh berpendapat sapa man. Yara berpendapat weruh sapa man ana infaqahu ing sak temene nginfakake utawi nggunakake syai' ana infaqahu ing sak temene gunakake utawa nginfakake syai' khairun iku luweh bagus min imsakihi tinimbang saking nahan syai' min imsakihi tinimbang saking nahan syai' fahuwa mongko utawi man minal mu'thirina iku setengah saking golongane wong kang pira-pira wong kang dhisikake minal mu'thirina iku setengah saking pira-pira wong kang dhisikake lid dunya marang donya. Lid dunya marang donya. Nah, ini juga yang tadi kita katakan duit itu aja ditahan-tahan. Tetap ditasarrufno. Bagaimanapun kalaupun terpaksa untuk syahwatnya yang mubah, jangan sampai syahwat yang muharramah. Ini juga seperti itu. Kalau sampean punya pikiran daripada saya mentasarrufkan uang untuk mubah, mending saya tahan saja. Nah, kata beliau, kan kayak gitu ya. Daripada kanggo maksiat mending tak simpen wae, tak tabung wae. Pikiranem kan koyo ngono. Maka kata beliau juga mencegah hal tersebut. Apa kata beliau? Man amsaka, barang siapa yang menahan hartanya. Dan padahal dia punya pandangan bahwasanya kalau ditasarrufkan itu lebih baik daripada ditahan. Maka ketahuilah akhlaknya itu termasuk orang yang sudah cinta dunia. Berarti eman karo donya iku ya ora oleh, ngelosno donya ora oleh. Jadi salah tingkah semua kita ini. Arep ngelos kok kelosen, ora dilos terlalu pelit. Bahkan kaya diarani mu'thirina fil dunya. Kaya kowe orang yang sudah terlalu cinta dunia. Soalnya kamu megang uang, kamu berdalih bahwasanya aku daripada maksiat mending duitnya tabung. Nah, berarti kan kamu eman-eman sama donya. Berarti kamu dalam hal ini dalam dunia tasawuf ya, saya katakan dalam dunia tasawuf sudah hubbud dunia akhirnya minal mu'thirina lid dunya. Mbok yo mindsetmu diperubah. Wah, daripada duitnya nganggur, saya jajakno kanca-kancaku misale jajakke es kayak ojo ngasih es dalem cukup-cukup ilang ndek mau. Dek wingi aku ngakon tukun sapa ya dek wingi ya. Nyangkon tuku bahasan Mbah Kaji ya. 2.000 Mbah. Asih saya jek tak simpen nggone freezer. Wah iku ilang go sapa iku mesti ana sing nganggo, rak mungkin ilang-ilang dhewe. Untung saya enggak mu'thirina minatunya, anggap saja itu sedekah. Mbah iku ana iku ya. Ana kaya gemblondong siji lho. Enggak saya bahas, hanya saya suka saja alhamdulillah ada yang pengen. Mbah iku paling bangsa-bangsa sing wis ngono-ngono iku kaum radikal-radikal iki yang berani ngambil yang bukan haknya. Ya anggap saja itu sedekah sir. Jadi kayak gitu. Kue nahan donya untuk ditabung juga kesannya jelek. Terlalu ngelos juga kesannya jelek. Hidup itu harus seimbang, ya sedekah ya nahan, ngoten lho. Ya digunakno, ya ditabung, ngoten. Artinya ini beliau ngajarin kita jangan sampai hati itu ada rasa til kumantil kali donya, diwarai cara zuhud nggih. Nek ketok kakean ndang disedekahke. Nek ketok kere ojo digawe sedekah, ojo digawe foya. Akhirnya kita tahu, oh donya iki hajatku semene untuk makan, hajatku semene untuk pakaian, hajatku semene untuk listrik. Selebihnya bisa untuk sedekah, bisa untuk nabung. Kalau nabung tujuannya untuk apa? Untuk ngibadahi anak-anak, untuk ben bojo seneng, untuk ben apa jenenge? Ben dulur-dulurku seneng. Akhirnya semuanya duit itu muternya kanggo ibadah. Akhirnya enggak ada istilah kakean duit. Nek bis kakean duit akhirnya nggo maksiat. Nah iku lho. Yang dikhawatirkan ngoten, sing dikhawatirkan. Karena terlalu lama berkutat dengan dunia itu akan membuat hati kotor, berangan-angan. Nanti kita lihat terusannya ini dawuh beliau. Paham nggih? Wa qala radhiyallahu anhu musyahadatul mu'thirina nggih.
Musyahadatul mu'thirina utawi musyahadah ningali wong kang pira-pira wong kang dhisikake. Ngoten ya Allah. Musyahadatul mu'thirina utawi ningali pira-pira wong kang dhisikake, mentingake lid dunya maring donya. Tamhu iku iso ngilangake apa musyahadah. Tamhu iku iso ngilangake apa musyahadah. Hubbal akhirati ing cinta akhirat. Hubbal akhirati ing cinta tresna marang akhirat minal qalbi saking ati. Minal qalbi saking ati fa kaifa mongko kaya apa? Maksud bagaimana kelanjutannya? Jika apa? Fa kaifa mongko kaya apa bil mujalasati kelawan linggih bareng. Bil mujalasati kelawan linggih bareng wal mukhalatati lan awor bareng. Wal mukhalatati lan awor bareng. Nah, tadi ini masih sambungannya yang tadi. Tadi dikatakan pada intinya kalau tasarruf menggunakan uang nek ketok kakean yo ndang ditunaikan untuk hal-hal yang berbau ibadah. Ditahan juga jelek, ditokno yo aja terlalu kelosen. Tujuannya intinya duit iku munter kanggo ibadah dan yang kedua hati biar tidak terkotori oleh cinta dunia. Iki ditambahi diperkuat sama dawuh beliau. Musyahadatul mu'thirina. Kowe iku lagi ndelok wong sing seneng donya, kedonyan. Kedonyan iku ati belum tentu sugih. Tapi nek ngerti wong kedonyan nang ketara, sing dibahas iku mobil anyar, sing dibahas HP anyar, sing dibahas pakaian anyar, sing dibahas jam anyar. Artinya ngobrolane dia itu kalau ngomong donya ku wah perkara sing duniawi. Seneng banget karo duniawi. Maka ketahuilah kamu lagi baru lihat dia saja tamhu hubbal akhirati minal qalbi, mengakibatkan hatimu itu jauh atau hatimu itu tidak ada rasa cinta pada hal-hal yang berhubungan dengan akhirat. Lagi ngobrol karo wong sing seneng donya niku ndadekno ati males ngibadah. Paham nggih? Apa meneh fakai bil mujalasati wal mukhalatah. Lagi ndelok mawon berpengaruh bagaimana kalau sampai jadi konco ngobrolmu, malah awor bendino, kelonan bareng. Itu akhirnya mindset itu donyo, gengsi, lan gengsi. Ini nanti hati-hati kalau sudah mau lebaran ya. Biasanya nek bodo kumpulan keluarga itu paling takonane ngono iku babakan ngono. Wis saiki lagi apa kegiatane sing lulus sing ngelu ndase. Nembe ngapalke Quran apa kurjane ngapalne Quran ora penting. Mesti ana sing komen koyo ngono iku. Nah, itu minal mu'thirina lid dunya. Akhirnya hati kita kotor. Kalaupun kita serik sing ora pas ngono lho. Serik sing ora pas. Jadi Iku lagi musyahadah. Bagaimana kalau kita sampai mukhalatah, mujalasah. Nah, karena berteman sama orang-orang yang model seperti ini berbahaya bagi urusan akhirat kita. Mereka maunya mengkontaminasi kita, tapi di akhirat mereka nggak tanggung jawab itu loh. Bahaya kan, nggak enak. Pon, kita lanjutkan. Qala radhiyallahu anhu kafa bi fiqdanir raghbah. Kafa wis cukup bi fiqdanir raghbati kelawan kelangan rasa seneng. Bi fiqdanir raghbati kelawan kelangan rasa seneng. Fil khairi ing dalam kebagusan. Wis cukup ing apa? Musibatan ing dadi musibah. Musibatan ing dadi musibah. Wa kafalan wis cukup bidzulli kelawan ino status hina. Wa kafalan cukup bidzulli kelawan ino fi talabid dunya ing dalem ngoyo golek donya. Fi talabid dunya ing dalem ngoyo golek donya uqubatan
ing dadi siksa. Uqubatan ing dadi siksa. Wa kafalan wis cukup. Wa kafalan wis cukup. Bidzulmi kelawan kezaliman, dianggap wis nglakoni zalim. Wa kafalan wis cukup bidzulmi kelawan kezaliman hatsfan ing dadi kerusakan. Hatsfan ing dadi kerusakan li sahibihi kedue wong kang nglakoni zulm. Li sahibihi kedue wong kang nglakoni zulm. Wa kafalan wis cukup bidzambi kelawan dosa. Aron bidzambi kelawan dosa. Aron ing dadi apa ya? Aron itu hinaan nggih. Apa ya? Aib apa sih? Kemaluan. Perkara sing ngisin-ngisinke lho. Hah? Cela ngono nggih. Aron ing dadi cela. Aron ing dadi cela Allah lil mulimi kedue wong kang istiqomah. Istiqomah. Mulim tapi istiqomah sing elek ya. Lil mulimi kedue sing wong kang istiqomah bihi kelawan dzambun. Bihi kelawan dzambun. Cek. Siraya hati-hati. Gendot. Alah. Pon. Wali rak gawang kek-kek babi yo. Babi itu bisa menyelamatkan anak kecil ini. Iya. Nggih. Rasa apa? Rasa nayeng. Pon. Ki bahaya iki kudu cekel iki. Pon. Jawat-awati lil. Nah, kita lanjutkan. Ini beliau sudah agak bergeser sedikit ke perkara yang lebih luas. Jadi kata beliau, kafa bi fiqdanir raghbah fil khairi musibatan. Sungguh cukup dianggap menjadi musibah. Cukup dianggap menjadi musibah yang besar bagi siapa? Bagi orang yang sudah kehilangan rasa untuk berbuat baik. Wong pengen taat kok wis ilang rasa taate, musibah betul. Karena semua kebaikan itu terjadi harus diawali dengan niat. Bolak-balik Kanjeng Nabi kan juga dan para ulama tuh mengajarkan kita untuk melakukan niat yang baik terus. Karena dengan niat itu nanti diharapkan terdorong, terpancing rasa apa? Keinginan untuk melakukan. Nek wis niat kan muga-muga rak ketang siji loro kecantol ngono. Niate satu sing kecantol siji. Misale ora kecantol pun ora masalah. Niatul mukmin khairun min amalihi. Karena niatnya seorang mukmin lebih baik daripada amalnya. Tapi lu sampe meneh nek diamalno ngono lho maksudnya. Paham nggih? Maka ketika orang sudah kehilangan untuk berbuat rasa baik, berbuat kebaikan, taat, kok hilang, wis medeni niku pun musibah. Artinya minimal dhek berarti uripe nganggur. Ora lapo-lapo, kosong terus. Catatan amale yo nol, enggak ada apa-apa. Kamu nganggur libur nih kan gitu kan sama malaikat. Enggak ada kegiatan nih, biasa aja gitu. Kosong ya? Iya, kosong gitu. Harusnya kan itu ada potensi untuk bisa melakukan ibadah, akan tetapi karena enggak ada keinginan ya wes. Karena enggak ada keinginan ya wes. Padahal umat Muhammad itu umatan marhumah. Umat Kanjeng Nabi umat yang paling disayang. Lah kok ora disayang? Umur kita itu umur yang pendek. Tidak seperti umurnya umat-umat terdahulu 500 tahun, 1000 tahun. Umur 1000 tahun itu biasa. Saya kita yang umur 90 kan luar biasa. Wis ngono umatun marhumah kita dikasih Lailatul Qadar. Dan itu disembunyikan di antara malam-malam di malamnya bulan Ramadan. Lho kok jek ana sikil ora gelem terawehan niku lho. Era. Seandainya ke terawehan, orang ustaz astagfirullah kenyataan niku. Seandainya kowe
kowe apa terawihan istiqomah itu kan insya Allah kita tetap kecekel sing salah satu di antara malam bulan Ramadan kan gitu. Harapannya itu ngadang-ngadang Lailatul Qadar. Jadi konsep terawih itu memang enggak ada di zamannya Kanjeng Nabi. Zamannya siapa? Sayyidina Umar. Tapi kan itu konsep yang bagus. Artinya kita disuruh istiqomah untuk ngadang-ngadang Ramadan. Loh kok rak gelem tarawih ku nemen? Musibah. Misalnya gelem terawih tapi golek sing cepet. Misalnya seperti itu. Yang terawih 6 menit ya. Awalnya 7 menit karena Covid jadi 6 menit itu ya Allah konyol. Itu sudah termasuk fiqdanur raghbah, kehilangan rasa keinginan. Jadi dari sini kita bisa tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan ganjaran baik itu ganjaran pahala di surga atau ganjaran yang berupa siksaan di neraka itu juga karena keinginan kita itu ada apa enggak gitu loh. Mana tuh taklif tempat Allah memandang itu dosa itu berpahala itu bukan dari amalnya tapi justru dari keinginannya itu loh. Kita punya yang namanya ikhtiar itu di niat. Kalau kekuasaan kita enggak punya tapi ikhtiar kita ada di niat, di keinginan. Gelem ta ora? Ibarat ana wong ngeleh, awake waras wiris, tangane lengkap, drijine yo lengkap, ana pakanan ning ngarepan. Gelem mangan ta ora sono ae. Nek pengen wareg aja mbok delok tok, tanganmu gerakno. Cangkemmu melu obah mamah. Jangan sampai punya keyakinan aku wareg lah diwarekno Gusti Allah, tapi tanganmu rak gerak. Nah ini jenenge kan mecer wis diweki pakanane ning ngarepan ana bakwan, ana gedang goreng, ana es dan segala macam kok ora gelem gerak. Ini namanya penghinaan sama Allah. Karena dari situ kalau kamu pengen warak ya kudu obah ngono lho. Kudu ana keinginan. Nyatane ya ana senajan ngeleh tapi nek ora pengen ya ora kejipuk iku. Nggih ta mboten? Nek ora kepengin tak kejikuk iku misale nek pondok iku anane tempe tok lawe sampeyan jajan dari yang lain. Wis dimasakno Iyan, Pak Iyan ngoyo-ngoyo. Kira-kira nek senajan kowe ngeleh kepengin ta ora? Nek ora kepengin ora bakal kejikuk tempene kan. Nah, intinya keinginan itu kata Imam Haddad, keinginan untuk berbuat baik, keinginan untuk menjadi torekoh. Mengikuti torekoh termasuk junudun min junudillah. Tentarane Gusti Allah yang wajib disyukuri. Kalau enggak salah gitu ya Mas Cupong ya. Ya jeleng ta ora kowe. Walah, kowe sing mulang aku malah lali kowe piye. Junudun min junudillah. Duwe tergerak, hati tergerak untuk menginginkan kebaikan itu termasuk perlu disyukuri karena kata beliau banyak orang yang mencapai umur 70 tahun, 80 tahun, bahkan sampai mati kepengen tok ora ono ngono lho. Saya punya pengalaman waktu itu haji tahun 2013 atau 2000 berapa? Kalau enggak salah tahun 2013 insya Allah. Saya ngonet iku yo golek taksi, numpang taksi karo wong Arab. Wong Arab iku tak takoni, lho Mbah kan wong tuwa, Mbah. Wong iki ketok mece ngono lho, wis ketok dugem tok isine rasane wis. Tapi nganggo serban. Tapi dugem gitu loh. Soalnya setelane gambus saya sak dalan-dalan. Aku ngene. Saiki iki janjane Islam ora yo kok iso nang Mekah aku. Di Mekah waktu itu. Waktu itu kalau enggak salah saya mau ke Arafah. Jadi setelah saya mau ke Mina setelah sing nganggo ihram berarti memang mau ke Arafah. Mau ke Arafah saya, mau wukuf ya. Cari apa segini? Taksi. Wong iki setelane gambus. Wong tanggal 9 Dzulhijjah kok ora takbiran, ora apa kok malah gambusan. Li rak nganggo pakaian ihram. Saya heran. Kebanyakan dari sana kalau musim haji yo sak sopir taksi ini juga pakai ihram karena yo ngiras-ngirus melu haji. Lah ini gambusan wong tua ngomong bojo ae. Bojone telu nek ora salah. Sing loro gede-gede murek lagi nesu-nesu mbek dheke krana ora ana pemasukan jarene. Iki wong wayah ngibadah kok diomongi perkara ngene. Akhirnya saya tanya, "Mbah, sampean nduk kene sepirang tahun, Mbah, nang Mekah?" "Oh, ana min shagirin huna, ana maulud huna." Mekah. "Dari kecil, Mbah?" "Iya, dari kecil saya di Mekah." "Lah kok sampean gak haji ya?" Kemudian ngono. Kan sampean orang Mekah haji. "Ah, santai. Hidup masih panjang bro." Ya ampun tenan deh. Hidup masih panjang bro dan saya ahli Mekah. Santai wae, misalnya gak haji tak apa-apa.
Itu punya pemikiran seperti loh. Sampai wis haji tahu. Sekitar 30 tahun yang lalu saya sudah pernah haji. Sekitar 30 tahun yang lalu saya sudah pernah haji. Bayangno aku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ka'bah nang ngarepan ora pengen bejal. Piye Ka'bah nang ngarepan ora pengen. Malah ngomong bojo ae cah iki. Beke Indonesia kuis, wedok-wedok Indonesia keren-keren aku ya kuis aku ning ngono tok. Kuis warohis aku muni ngono. Apik dan murah aku muni ngono. Ya gak wong Indonesia seperti itu. Sampai artinya oh ya betul hidayah itu harus ada keinginan. Oh ndek era kepengin niku. Ngerti Ka'bah iku 30 tahun yang lalu. Piye jal? Bayangno. Nang Mekah lho iku. Oh melu nerangke. Nggih. Es buah. Es buah lambene wis abang bar mingber kowe. Nggih, mon nderek nerangke. Jadi koyo ngono. Betapa bahayanya. Dan dia umur sudah 60 70 tahun waktu itu. Saya masih ingat mon saiki wis Allah yarhamullah alam ya. Soalnya 30 tahun yang lalu terakhir haji dan hajinya baru 2 kali. Dari dia lahir sampai tua itu loh, bayangno. Sampai segelap itukah hatinya untuk melihat Ka'bah gitu loh. Itu yang pertama, cukup menjadi musibah besar ketika kamu sudah enggak ada keinginan untuk berbuat baik. Yang kedua, kafa bidzulli fi talabid dunya uqubah. Dan sudah dianggap menjadi hukuman, uqubah itu hukuman atau siksaan. Ketika kamu diposisikan dalam keadaan yang hina saat mencari dunia. Wong ngoyo golek donya sampai ibaratnya yang mengemis-ngemis. Itu kalau kamu sudah hina seperti itu dalam mencari dunia, maka sudah cukup bagi menjadi siksaan. Wong dadi pengemis kurang ana nikmate tak kandhani. Era wong dadi budaknya dunia itu gak ada kenikmatannya. Ada terus tuntutannya. Kalaupun memang keinginannya dipenuhi, itu pun nanti rasa keserakahannya akan muncul. Ketika sudah muncul seperti itu, akhirnya dia menghalalkan segala cara dan pada akhirnya dia tersandung berbagai masalah yang ada di dunia. Maka cukup ketika kamu tunduk sama dunia, itu sudah menjadi siksaan besar bagi dirimu. Begitu juga kata beliau, wa kafa bidzulmi hatfan li sahibi. Cukuplah menjadi sebuah kerusakan ketika ada orang kata beliau, cukuplah kehancuran yang sejati bagi siapa? Bagi orang yang bertindak kezoliman. Zolim niku ya zolim bukan hanya penguasa kepada rakyatnya tok niku mboten. Zolim itu artinya luas nggih. Dia zolim dengan dirinya sendiri juga bahaya. Zolim. Zolim iku piye maksudnya? Itu zolim. Jadi kata beliau ketika orang itu sudah dianggap hancur jika dia sudah melakukan tindak kezaliman. Zalim dalam hal ini sampean juga sudah yang mayutabadar ila dhihin ya. Artinya yang sudah ma'ruf yaitu kita menganiaya orang lain, ngamplengi wong sing ora ana alesane, ngemeli wong sing ora lapo-lapo, jaluki ese kancane. Ya iku termasuk zalim. Maka orang-orang yang seperti ini kata beliau kafa bidzulmi kafa bidzulmi apa? Hatsfan, menjadi siksaan atau menjadi kerusakan. Karena orang-orang yang zalim itu dalam sebuah hadis dikatakan adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Itu tindakan kezalimannya itu akan menjadi kegelapan-kegelapan yang gulitan nanti di akhirat. Jadi dhek ning akhirat iku walah ya Allah Gusti, ngetit tok ora iso diwutakno Gusti Allah ijeng peteng sisan. Mohon. Apa boten bareng nerang nggih.
Meneng bingung. Nerangke ta mboten? Yo, apa nerangke nggih karek siji iki lho. Oh ya nek. Alah. Lho piye? Usah kalau kayak gini. Nang. Saake om-om lho. Burung tuntas pemahamannya. Dan mereka nggak paham mungkin. Hai. Oh, dia meri iki. Cik, ngaleh. Cik, pon. Sing elek ae ora apa-apa, Mas. Aja sing iki. Sing elek gak ono. Mik sing elek-elekan. Wadah. Iki kapian nih berarti. Ora usah diweki, gak usah diweki ngono. Becekelan dhek tok. Sing penting ketok ngaleh meneh. Jika pon hop, silahkan. Wadah. Pon nggih. Waduh, cekelane mic. Rusak ta ora iki engko? Gak ono liyane ya. Nek dibanting kan iki ngono nek rusak. On. Cekeli Om. Nah, kita bisa di Ya Allah Gusti, ngapunten intermezone terlalu lama iklane. Semua all about tentang saja. On. Kemudian yang terakhir tadi ketika seseorang melakukan tindakan dzaliman maka artinya ada karmanya. Karma nggih. Wong sing nglakoni zalim, ngamplengi kancane bakal yo dikampleng meneh. Wong sing ngapusi kancane bakal yo dihapusi yo. Dan semua tindakan-tindakan jelek itu ada karmanya. Makanya cukup ketika dia melakukan kedzaliman satu nanti dibalas di lain hari. Imma fid dunya wa imma fil akhirah. Yang terakhir, wa kafa bidzambi aran lil mulimi fihi. Pengen sing iki kowe. Oh ngantuk ya. Ngantuk. Diyong-yong. Oh ibu lah apa. Ngadeg ya tak aja lho. Ngadeg ya. Lanjut, satu lagi. Wa kafa bidzambi aran lil mulimmi. Dan ketika ada orang yang melakukan dosa, itu statusnya pasti sudah memalukan. Bagi siapa? Lil mulimmi, orang yang istiqomah. Al mulim itu istiqomah dalam hal jelek. Orang yang istiqomah melakukan kejelekan. Seperti orang yang melakukan adah sirriyah itu ya. Adah sirriyah itu nek paham yang ngicik itu. Ya, baru istiqomah ngicik terus itu sudah memalukan. Dalam guyu ngantuk nggih ngantuk jak balik jak balik itu tadi jak metu pun jadi orang yang suka ngicik terus itu istiqomah sehari sekali misalnya Akram kan upluk-upluk. Maka orang yang suka upluk-upluk itu aron, jadi menjadi memalukan, hal yang memalukan, pantas untuk dia merasa malu. Dan orang yang istiqomah melakukan kejelekan itu juga dia lama-lama merasa malu. Pon. Lanjut ah. Wa qala radhiyallahu anhu pundi niki. Man taroka nggih. Man utawi sapane bener nggih. Betul kok. Man utawi sapane wong taroka iku ninggal sapa man.
Gini sampean tulisannya Al-Hazma. Nek gini syarae tulisannya Al-Jazma. Nanti kita lihat. Nah, kalau saya cocoknya Al-Jazma. Nah, insyaallah Al-Hazma gitu. Al-Jazma juga bisa, Al-Hazma juga bisa. Pun man utawi sapane wong taroka iku ninggal sapa man al-jazma ing perkara kang pasti, ngoten mawon, sampai titik. Al-jazma ing perkara kang pasti lil wahmi krana perkara kang ora mesti. Nah, lil wahmi krana perkara sing ora pasti. Waham itu prasangka yang salah. Fahuwa mongko utawi man, ahmaku iku wong kang kemplu. Berarti kempelu ya, bodoh sik neni. Bodoh temenanan. Waman lan utawi sapane wong akoma iku ngedekake sapa man. Akoma iku ngadeg sapa man. Akoma ngadegake sapa man. Ala syaki ing atase dasar keraguan. Ala syaki ing atase dasar keraguan. Ma'aim kanil masiri sertane kemungkinan lumaku. Ma'aim kanil masiri sertane kemungkinan lumaku. Ilal yaqini marang perkara kang nyakinake, marang keyakinan. Ilal yaqini marang keyakinan. Fahuwa mongko utawi man akhraqu iku geblek bodoh. Akhraqu iku geblek utawa bodoh. Nah, ini sama perbandingan sikap seseorang terhadap dunia maupun akhirat. Kata beliau, man tarakal jazma, barang siapa yang meninggalkan hal yang pasti. Hal yang pasti itu apa? Al jannah. Hal yang pasti itu apa? An-nar. Di akhirat itu hal-hal yang pasti. Karena dunia itu dunia tipu-tipu. Tidak ada dunia akhirat itu tidak ada. Yang ada dunia ya dunia tipu-tipu. Maka kata beliau, barang siapa yang meninggalkan 100% akhirat, perkara yang pasti. Loh, untuk berkat. Tak sudah balik lah untuk berkat itu. Mantarokal jazma. Selagi naik kenang. Saking sinten. Akekah kita ya. Atur ke umil dalam kangen apa ke? Ya derek. Kata beliau, barang siapa yang meninggalkan hal yang pasti, al-jazma, hal yang pastiku, hal yang tadi saya katakan akhirat. Karek om ke, tak ada kayak meriku ke. Sing anteng nggih. Tekan di mau. Barang siapa yang meninggalkan kepastian, di sini disebutkan ma wa'adahullahu taala minats tsawab, yaitu ganjaran ketika bagi orang yang melakukan ketaatan dan siksa bagi orang yang melakukan kemaksiatan. Menuju kepada apa? Lil wahmi, kepada hanya untuk mempertahankan hal yang sifatnya salah. Dunia itu dunia tipu-tipu. Maka ketahuilah fahuwa ahmaq, orang yang seperti itu kemplu, goblok, ora arti sing di sing bener, sing di sing salah. Maka ini tamparan keras bagi kita ketika kita terlalu mementingkan urusan duniawi,
maka sebenarnya kita meninggalkan yang sudah pasti. Cinta Allah itu pasti, tapi kalau dunia tidak pasti itu. Kenapa kita memilih yang tidak pasti? Karena janjiannya, gombalannya terlalu manis ya nang. Itu nang. Kayak boyo dalam artian cah lanang-lanang sing senengane ngerayu cah wedok-wedok. Itu kan mereka enggak pasti. Ulil ahlinya ya, Masya Allah. Boyo kono iku. Nah, kalau ada yang pasti seperti siapa di sini? Cowboy, ya. Cowboy itu pasti, cintanya itu pasti, berani untuk dibuktikan. Maka ngapain milih ulil daripada cowboy? Istilah cewek itu aku jangan sampai tertipu dengan tubuhnya saja. Yang penting kepastiannya. Gimana? Ih. Gemes. Terusannya mau apa sih siji? Nah, dan barang siapa yang hanya melaksanakan suatu perkara berdasarkan keraguan, padahal dia bisa saja untuk mencari tahunya dan bisa yakin akan kebenaran suatu perkara tersebut, maka orang tersebut juga bodoh. Artinya gini, kadang dalam masalah fikih nggih, fikih ku serti nek cara hati, cara akal fitrah itu mengatakan chattingan karo cewek yang bukan mahram itu tidak oleh. Ya, tapi berkelah-kelah, ora apa-apa ora ketemuan. Ya, ora apa-apa ora salah ketemuan kok. Ora ketemuan, ora kopdar, ora ngene. Ya, maka padahal dia tahu sendiri walaupun dengan keraguannya itu ya rasanya kayak ora pantes aku untuk chattingan misalnya. Maka itu orang seperti itu bodoh. Orang seperti itu bodoh. Di situ keterangannya seperti itu kok. La yahtati wa mithalu dzalika ayyataraddada fi hilli syai'in wa hirmatihi matalan. Orang yang bingung apakah ini halal apakah haram. Tapi rodok ketoke haram mempere. Tapi tetap dilakoni karena enggak ada dalil misalnya seperti itu. Iku mau chattingan karo cewek itu. Di zamannya sahabat, zamannya Kanjeng Nabi itu enggak ada chattingan karo cewek ora ono. Tapi kan itu bisa dikiaskan sama mukhalatoh atau muasyarah yang tidak bil ma'ruf. Ngantuk nek niku, njaluk di yong-yong. Yong-yong nggih. Ya Gusti. Ngadeg tadi. Boyo. Angop. Pon. Paham nggih? Bagi aukana indau. Jadi ada orang yang bingung apakah misalnya ini dicontoh di sini bingung apakah ini halal dan haram. Padahal dia punya kitab fikih. Padahal dia punya ulama, padahal dia punya rujukan. Orang gelem takon, wedi nek dikarandani haram. Wedi nek dikandani haram. Nah, orang seperti itu akhrab. Soalnya milih gak selamat dari awal gitu loh. Aku mending rak selamat aja, mending maksiat kan bisa seperti itu. Oh, paham. Ini insya Allah menjadi penutup majelis setelah ini. Satu lagi ya. Satu lagi setelah itu selesai. Melaku tadi, melaku deh. Melaku jero ora apa-apa, ora kudu jaba. Muter-muter ya boyo ngono. Semacam bar iki dan dirabekno ya. Ya lanjut. Ya Gusti, ngapunten kalau membuat suasana menjadi tidak menyenangkan. Lanjut. Jadi tak beleni meneh yang satu lagi yang terakhir. Barang siapa yang dia melaksanakan suatu perkara berdasarkan keraguan, padahal dia bisa mencari pengetahuan tentang hal tersebut, maka dia termasuk orang yang bodoh. Artinya yang tadi mau orang bingung halal haramnya sesuatu perkara. Orang bingung chattingan karo cewek iku oleh pora misalnya, halal tak haram iki. Tapi dia enggak mau. Aku dene takon kiai, takon Gustanik mesti diharamno, mesti ditakzir misalnya kayak gitu ya.
Wedi. Makanya orang seperti ini akhraq, orang-orang yang bodoh. Akhraq. Ya kayak adib itu termasuk salah satunya ya. Adib, ibul ya. Lanjut. Faqala radhiyallahu anhu. Yang bagi sayokjo. Yang bagi sayokjo ayadura apa yento muter-muter. Muter-muter. Daro ya duru, dauron muter-muter. Ayadura apa yento muter-muter. Kalamul alimi apa dawe wong kang alim. Kalamul alimi apa dawe wong kang alim billahi kelawan Gusti Allah. Billahi kelawan Gusti Allah ma'ammatil mukminin sertane awame wong-wong kang mukmin. Sertane awame wong kang mukmin ngomong ing apa ala salatati umurin ing atase telu pira-pira perkara. Ini beliau mengajarkan kepada kita orang-orang yang tahu syariat. Jadi kata beliau seyogyanya pembahasan yang dibicarakan oleh orang yang alim billah. Al-alim billah itu orang-orang yang tahu hukum-hukumnya Allah. Orang-orang yang tahu syariat-syariatnya Allah ketika kumpul sama orang-orang awam itu ngomongnya jangan terlepas dari 3 hal ini. Apa itu? Yang pertama al-awwalu utawi kang pertama, al-awwalu utawi kang pertama at-tadzkiru iku ngelingake. At-tadzkiru iku ngelingake bin ni'ami ora naim, bin ni'ami kelawan nek pira-pira nikmat. Pertama, ulama ketika kumpul sama orang awam itu yang dibahas harusnya mengingatkan mereka akan kenikmatan-kenikmatan Allah kepada mereka. Karena ngeten, wong-wong awam niku akeh protese ning Gusti Allah terus terang. Ya, merasa Gusti Allah iki ora adil. Ngerasa rezekine iku selalu cupet. Yang dibahas itu perkara rezeki. Makanya orang-orang yang alim ini harusnya mengingatkan jangan sampai mereka menjadi nikmat. Jadi kalau ketemu wong awam itu, walah Gusti, iki ngapunten iki kula nembe susah iki misale. Sampai dadi kiai. Susah pripun Kang? Wah, sembarangane kula ekonomine kula ngeten. Kula akeh utang segala macam. Wis delengno, sampai tapi urip ora. Nggih, urip. Iso ngising, alhamdulillah lancar misale ngono. Misalnya seperti itu. Terus bojone jek awet siji iku ra nggih awet lemu malah gitu. Pun niku disyukuri. Karena apa? Orang-orang awam itu biasanya lupa dengan nikmat-nikmat yang kecil. Daqaiqun ni'am, nikmat-nikmat yang kecil itu lupa. Awak dhewe tak usah wong awam, awak dhewe niku nikmate iso ambekan. Ya, iku pun kita juga lupa. Kita masih ingat loh, nikmate ambekan bisa ngambu sing wangi, ngambu sing ora wangi. Ketika pas waktu kena Covid kae, mabu bukure sengak ora enak to. Akhirnya koyo mabu opo iku. Waktu itu saya juga mengalami kok ambune koyo ngene bukur. Itu gak nikmat, mangan rasane anyep. Ora asin ra manis. Nah ketika mereka dikasih tahu, nek mangan jek rasane enak atau alhamdulillah enak. Mangan tempe ya iso ana asine nggih alhamdulillah wonten. Berarti daqaiqun ni'am itu perlu nikmat-nikmat kecil itu perlu disyukuri. Banyak sekali orang awam yang lupa akan hal ini. Kok wong awam, wong alim mawon ya lali ya. Wong alim ya lali. Padahal kalau sampai alim kan mlebu kolah ya. Mlebu keluar dari kolah atau mau makan, setelah makan itu ya ono dungane dhewe-dhewe dan semuanya hampir berkaitan dengan alhamdulillah. Ngono lali kok, lali sae wareg. Nek wis anu wetenge kebak dut ambune ra enak. Ya iku syukur termasuk. At-tadzkiru bin ni'am. Yang kedua, wasani utawi kang kaping pindho. Wastani utawi kang kaping pindho ilzamut ta'ati iku netepi ketaatan. Ilzamut ta'ati iku netepi ketaatan. Yang kedua kalau sudah dielingke betapa banyaknya nikmatnya Allah kepada orang awam tersebut,
berarti ono bandingane selain syukur yaitu tetap melaksanakan taat. Mboten napa-napa Pak, jenengan kerelas yang penting ijek tetap gelem salat. Dia omongi ngono karena orang-orang yang seperti ini bisa-iso imane glewang. Karena dia merasa bendino aku dongo, bendino usaha aku rak sugih-sugih. Nah ini kan perlu dibina imannya, perlu dididik imannya biar bagaimana dia itu bisa taat dan mempercayai Allah Subhanahu wa taala itu maha segalanya, maha memberi gitu loh. Makanya orang-orang seperti ini dielingno, yo eling nikmat, eling sing jenenge tetep taat. Aja ngasih ninggal salat krana ana sing ngeki mi sak kerdus kon dadi Kristen. Iku kan konyol. Mi sak kerdus. Nah, sumbangan misionaris itu bahaya. Paham ya? Itu bahaya. Yang ketiga, setelah itu apa yang dibahas wastalitu utawi kang kaping 3 ijtinabul maksiati iku ngedoi maksiat. Ijtinabul maksiati iku ngedoi kemaksiatan. Hal yang ketiga yang diomongkan di hadapan orang-orang awam, kalau ini kan sudah pro, tidak usah dibahas itu. Ijtinabul ma'siyah, ini yang sering terjadi di orang awam. Orang awam itu tidak tahu apa yang dilakukannya itu berpotensi dosa, mboten niku ora ngerti. Kayak misalnya kita seringkali melihat orang awam ngakune muslim, yo ternyata pakanannya suwike kodok. Iya, dia kan nggak tahu. Kayak dene orang yang mencari uang dengan cara rentenir. Orang-orang awam itu cowboy rentenir ya. Iya, kan nggak tahu. Jadi banyak sekali hal-hal yang remeh itu yang mereka nggak tahu. Kayak apa meneh? Mangan dideh itu apa ya? Geteh ya, ngertos nggih? Dideh. Memang dijual dan katanya sedep katanya. Boy. Orang awam itu. Makanya mereka nek sukir iki serak wati awam saya iki, rada ngalim dadi termasuk keamanan ya rada beda. Jadi 3 hal ini perlu dibicarakan terus di hadapannya orang awam. Biar sithik-sithik iku ora pati glewang ngono lho. Tetep masih di jalur trek, misalnya menggok pun iku ora pati adoh jangkaune iso dibalekno malih. Ngoten. Kemudian kata beliau fakullu alimin mongko utawi saben-saben wong alim. Fakullu alimin mongko utawi saben-saben wong alim. Akhadha iku ngalap sapa alim. Sampun babuk ra iku? Mun babuk dekek mawon. Fakullu alimin mongko utawi amit. Fakullu alimin mongko utawi saben-saben wong alim. Akhadha iku ngalap sapa alim yatakallamu ngomong. Membahas. Yatakallamu ngomong membahas sapa alim. Ma'al ammati sertane wong awam. Ma'al ammati sertane wong awam. Bi ghairi ma kelawan sakliyane barang. Bi ghairi ma kelawan sakliyane barang yadkhulu kang mlebu apa ma. Yadkhulu kang mlebu apa ma. Tahta hadhi salasati ing dalem sak ngisore ikilah telu. Telu apa mau? Tadzkirun ni'am, ilzamut ta'ah, ijtinabul maksiyah. Tahta hadhi salasati ing dalem ngisore ikilah perkara telu. Fahuwa mongko utawi alim, fahuwa mongko utawi alim fattanun iku tukang ahli fitnah. Ahli fitnah. Fattanun iku akeh fitnahe, ahli fitnah. Nah, ketika ada orang alim atau yang dianggap alim, tapi dia tidak pernah membahas hal 3 ini. Ora tahu ngelingno wong masalah syukur, ora tahu ngelingno wong masalah taat, gak tahu ngelingno wong masalah bahayanya maksiat. Yang dibahas selain itu, maka ketahuilah kata beliau
fahuwa fattanun. Orang yang model seperti ini bukannya mendidik umat semakin pinter, bukannya mengkarakterkan umat menjadi umat yang bermoral, justru dia akan membuat onar pada pemahaman yang ditangkap oleh orang awam. Soalnya sing diweki ku ngelmu-ngelmu sing bahaya. Ngelmu-ngelmu sing bahaya kan kathah. Artinya yang hanya boleh diketahui oleh ulama tapi justru diinformasikan sama orang-orang awam. Seperti halnya misalnya masalah doa kunut subuh lah. Kunut subuh niku kan kalau kita mazhab Syafi'i dan orang awam taunya itu termasuk bagian dari subuh, wajib malah ya. Wong awam wis ora usah mbok terangno iku nek cara mazhab iki ora ono wis ora usah, malah menjadi fitnah. Dadi ning kok pas ketika kunut malah ono sing ora kunutan. Padahal niatnya sholat, padahal sholatnya Imam Syafi'i ya. Dodro malah menjadi sebuah fitnah. Atau dia mengajarkan ilmu-ilmu yang bangsane ilmu-ilmu napa nggih kewalian. Oh saiki kan wong Indonesia ku seneng rada-rada kewalian-kewalian ngono niku ya. Sing duwe karomah ngono niku ditakoni, "Apa amalan?" Wis pokoke istighfar, syahadat 2000 kali misalnya gitu. Soalnya kafir wis ping 2000 luwih ngono misalnya. Syahadat 2000 kali. Maka akhirnya orang-orang yang seperti ini bukannya tambah pinter malah jadi kejawen, malah jadi kebatinan. Orang yang mempercayai adanya kekuatan selain Allah, musyrik jadinya. Iya, bahaya. Akhirnya ada, ya itu sama seperti nuwun sewu kalau memang benar cerita ini berarti seperti kasusnya Syekh Siti Jenar. Dia ilmunya benar, tapi ilmunya enggak tingkat tinggi. Ilmunya itu terlalu tingkat tinggi bagi awam. Akhirnya mereka mengatakan, wah guruku yang ngono, ngaku awake dhewe Gusti Allah. Murid-murid itu yang sempat ngaku nih awake dhewe Gusti Allah, bahaya. Makanya tidak perlulah sampai pembahasan yang jelimet-jelimet seperti itu. Kalaupun terpaksa cerita karomah itu hanya intermezzo, hanya iklan saja biar jadi semangat. Maka sampean ini dipeseni sama Imam Haddad, tetap ngelingno umat perkara nikmat, ngelingno taat, ngedohi maksiat, dan kalaupun ada yang lebih-lebih itu jangan sampai dalam-dalam. Kita patut bertanya juga, kenapa kayak selevele Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu kan pelek karo Kanjeng Nabi sejak Kanjeng Nabi durung dadi nabi, bahkan sejak Kanjeng Nabi cilik, ya. Kenapa selevele Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Harusnya hadisnya kan banyak toh. Sebelum kenabian, pasca kenabian. Wah, kok iso kalah karo hadisnya Abu Hurairah yang dia masuk Islam 7 Hijriah. 7 ba'da ini Hijriah, bukan 7 sebelum Hijriah. Artinya jauh, Kanjeng Nabi sudah mau kapundhut itu. Gang-gang 3 tahun, 4 tahun Kanjeng Nabi kapundhut. Nyantri Kanjeng Nabi 4 tahun, hadisnya ribuan. Ya, hadisnya 5.000 atau berapa itu. Kalah. Kenapa seperti itu? Karena kalau sampai telusuri ilmunya Abu Bakar Siddiq itu yang dimiliki dari Kanjeng Nabi ilmu-ilmu yang ngeri. Kalau dikonsumsi sama orang awam menjadi bahaya. Wong selevelnya Abu Bakar. Wong selevelnya Abu Hurairah mawon ngendikan yang tak sampaikan itu belum sepertiga ilmunya Kanjeng Nabi. Lah, yang 2/3 kemana? Yang 2/3 saya simpan, kalau saya keluarkan menjadi fitnah bagi kalian. Oh piye? Padahal sih diomongi wong Arab. Neh awak dhewe ora paham Arab, ora paham arti bahasa Arab. Makanya wis pokoke perkara syariat itu harus dikedepankan di hadapan umat atau orang awam. Wa qala radhiyallahu anhu rahmatun tatlubuka wallahu a'lamu bissawab. Pindah majelis nggih.